kardom pajir-iklo, kardom. Lalo, non along abangke neli nini ne dolo ho, vlogs ta bang ave. Mane pulo puji ke, arni sopik mati di, amatsi ajat recipe ta hedi neli pulo selam ingtungtedetlo. Ekdom pini sitame arni sopik an jo ho. Mane hedi non along me chethan pluploji, nanglitum nata lason lo ma. Mane nelitum nata hedi ekdom arni kethe-ang lote arni si ketheklonglo pu amatsi hedi. Non sitame jolang thang idoi renlo, mane inini pu dokok sitame hedi pusi ing-ivang renlo, amatsi neli ekdom non along hedi thang selam ingtungtedetlo, mo pen ta mathalo ti. Pisi neli ekdom keklem pu ma selam pu ma pu ya hedi. Amat ke ison ba hormu odampo si recipe chotunpo selam lang pu ya hedi. Sitame un-edetlo ekdom pulo kephang oksilit munak ya hedi. Fan le do ta sulilelo, non along te kegorom ong he pu amat setlo, lasi pini abang e pulo Sunday mati di, lasi mathalo. Tuition sitame arni kangsam ave mati di, amatsi neli bang mathalo, pani si pen RCM pen kevan ata hedi. Laso apotsi kecho ahormu sitame ekdom chobonai apor ave kai sitame hedi, amatsi pini bai neng sitame school ave ma, mathalo, pulo kecho ahormu chobonai nang pu ya hedi. Amatsi alu porotha si selam rongpo pulo, la cholongle pinlo non along hedi. Amatsi non abangke selam pon lang pu ya lo hedi. Sitame kosonji ne hode, klem unji ne un-e ne ekdom jolang tha he. Amatsi ing-itor ren salo kephang ok ong he. Mane hong si dam un-elo ti non along te ho. Arve aphan tame kachingtung anlo non along me pusi arve jangte pu. Jangje ekdom arni keso si pu amatlo, amatsi jat selam apor, apor mane apor do sita hedi selam ingtungtedet ya hedi. Lasi pini abang e sabe sitame vlogs vanglo, simple recipe la pulo, recipe mane la porotha si chobonaipo hedi. Alu porotha he. Lasi non chota ingtungjin ya hedi. Amatsi la neng pen selampo. Tangte nanglitum kecheng pen joji tik an nanglangpo pusi ning thelo. Lalo ante mo an le chetong jo. Pani si pen kevan ata hedi selam apor ave ma selamledetlo. Pani non neli labang hek pon thupo ho. Ante. Lalo ante non abangke packet pen hedi kethok pon thulo, gamla along hedi. Amatsi ingti sitame jokdunpo pulo, masapso hedi a-taste aphan. Anparke la refine jangthu sitame masapso dungdunpo, ansi lapu mix ponpo. Sapso pangdukso aphan hedi, lang sitame duk-et pen neli pu paklang pon prupru le hedi. La aphrang a-vlogs along sitame laso alu paratha poi paklang pon-etlo mati di, sitame pini sitame cho ingtungjin amatsi ako chobonai pon thulo hedi. Pare lapu alu sitame up-et pen tum pon thulo jo. Anparke non abangke bhaji pon thupo, piyaj jokdun thulo, ahan abang bonaidet lang pu ya hedi. Lake tharmit jokdunlo, pare mosla, jeera mosla lahai jokdunlo, pare alu ke-up tangsi bhaji pon thulo jo. Anparke red chilli abang pamu jokdunnedet ya hedi, amatsi red chilli jokdunlo, labangke borek jok kasulo, dhania abang avedet ya hedi, amatsi borek jok kasusi jokdun ronglo jo, mix-etlo, ahan abang men-etlo. Tangte non abangke ata le paplang pon thulo ne. Labang masapso paplanglo, anparke lapu paplang hoi ansi hedi dak ahan jokdun thupo pu ya lo. Non abangke la samus adha amui hedi jokdun thupo. Anparke lapu melai ponpo hedi, tum pon thupo. Anparke ako paplang thupo, koi thupo hedi. Ansi lapu masapsap koi hoi hoi nangpo hedi. Mane pulo lake chini atum si ong hedi alu paratha ke, sitame neli paklang pondetlo. Anparke aduk jokdun thulo. Ako lasonsi neli bonai pon bompo tangte non abangke neli arnu pon thupo. Lapu abangke asapso pu jangthu hedi, samus pen melailo, pare lason jokdun thulo. Lalo ante plang lahai tame pu paplang pon bompo. Nanglitum lapu langlangdun-ik bom moi, la sitame men-etlo jo. Tangte tang-etlo jo. Ke pulo kephang ok ong, kephang ok onglo di jo, join isi pame pu amat selo amatsi, arni keso ke lang, lang amatsi un-e jo. Dak hem pen te hedi lang un-e pin lasi hedi, non abangke pulo limu juice koso rong pulo jo, amatsi pulo non abangke neli limu, Pulo, sorbon rong pulo, athema ekdom hedi, arni keso ong, keso ong ipok sitame, non lome, pulo me-o-edet saidelo, hem si sitame hedi, lasi non abangke limu sorbon lang pulo, lasi nanglang do bom tha. Chonai athe sere ke lahenlo ho, arni keso ahut ke di, ne non lepongpo. Aro namai le, aro namai di. Nah, kita lagi itu ho. Lo non abangke bonai tang-etlo jo, namai kejun avetlo jo. Mane hedi, o labai paklang pui pui le hedi, aphrang vlog along tame laso video ba limu kesor poi paklang-etlo mati di. Amatsi non abangke neli ambai paklang ponpedetlo. Lalo namai neli lokhai aphan ta pidam-etlo, non abangke la ne tame jun ponpo, alam abangke pini abangke hedi, arni so-ong ma hedi, si ne abang pangvoi dundedetlo, o labai ma pura pulo, puji ke, o ingti pen hedi, ingti pensi bonai chotlo. Kalang. Jun mesenlo, mane hedi. Arni keso ke son jun nai tho di. Lalo, anpare ajahak ke di, pulo, ma aunty son somar vai mati di, latum aphan sitame bonai piponpo pulo. Non hem si abang jun laplo hedi. Anpar ke ma an osomar aphan sitame, arni sopik mati di, latum tame kevang duk dukpikpo lasi osomar aphan sitame neli bonai pi. Ma an pajun ahut neli paklang ponpo hedi. Lalo non abang hem sor aphan tame pi-om delang jo. Masap so thor chelo. Mane pini abangke sini jok de mati di. Amatsi lo ingti pensi bonai chotlo hedi. Lalo non abangke abai hem sor aphan pidampo. Are mo chobomlo. O, jir dam ta nangle ale do. Ajir. Ha? Juice bonai. Smooth. Ya. Smooth. Smooth. La smooth si jun me ma, pare ne juice kebonai pada jun me ne de. Ha? Lagi ni. Sini dan. Pare hedi, ne limu juice sor-etlo, pare dak freezer he dolo, che eno. Eno to. Mane hedi. Jun nangpo lake. Ne do. La cup pen. Oh. Pare jun noi. Korom ong mani so ong. Mani so ya. So pini exam ya? Ha? Pini exam ya? Bisa. Bisa. Alo, neng sutum tame nangle-etlo, school ta hedi. Thang ok so uji, puma sulun ta ing uji. Ha? Apa hampir, oh. Lalo, pare non bai neli tame jun tangte lang jo. Alam suk phenang chudi lang pe alam. Ano to sili no. Chen det ha. Oh. Okay. Jun noi. Binong ta kejunpo. Sang lo nang. Pare binong ta nangle laplo, chojir ta nangle-etlo, pare ani chobai ma ani chona. Limu juice jun de, sina. Labangke tuition osomar aphan lo pi-etlo hedi. Pare jo. Lahenlo jo, neli kesor po anlo hedi. Pare ingti jok anlo, latum aphan abangke sini jok anlo, sini ta ikdetlo jo. Tak jokdetlo hedi. Labangke. Pare non abangke la pangsam pipo. Ekta avelo jo. Oh ya, labang. Oke, dak pangsam pipo. Yes, osomar atum aphan hedi.